Halo guys, balik lagi bersama kita di channel Baru Dokter Haga. Jadi kita akan bahas soal kemarin yang suara aneh di kontrakan terbengkalai. Bener gak Bang Kiki? Ya betul. Nah, kemarin itu yang kalian yang belum nonton itu kita akan tayangkan videonya seperti ini. Masuk dalam ya, coba dilihat dulu. Nah, itu videonya. Kenapa kita bilang aneh? Karena di antara kita itu tidak ada yang ketawa, bahkan tidak ada hal-hal yang harus diketawakan, kan? Ya. Nah, itu yang aneh suaranya yang pertama. Poin pertama itu ada suara cewek. Suara cewek. Yang poin kedua itu tidak ada yang bercanda. Apa kemarin tidak ada yang bercanda. Nah, yang poin ketiga itu kita fokus ke arah tiga yang video itu ada Dimas, yang video pertama itu, yang kedua Idris, yang ketiga Rian. Nah, sedangkan di antara kita bertiga itu sisanya fokus melihat situasi. Oke guys, ya intinya kita meyakinkan kepada kalian semua bahwa suara kemarin itu bukan settingan dari kita semua. Bahkan tidak ada satupun dari antara kita yang tertawa, karena tertawanya jelas suara cewek kan, suara cewek kan. Jadi nggak mungkin lah, maksudnya kita lagi fokus ngerekam dan membahas tempatnya, tiba-tiba ada suara ketawa. Kalau ketawanya cowok masih oke lah ya, sedangkan ini ketawanya cewek. Jadi intinya itu bukan salah satu dari kita semua. Oke, thank you semua yang udah nonton, jangan lupa follow.